Hello, moi kochani widzowie! Tak jak już wam wcześniej go dała, ja już swój Geszynk od Mikołaja dostała. Nie wiem jak wy, czyście byli spórni, czy nie spórni. I się mnie zapytał, szanowny Mikołaj na paczce, czy przypadkiem właśnie nie była zmierzło. O, dziwejcie się sam. Byłaś grzeczna? Skoro dostała, tak musiała być grzeczna. Także co? Otwieramy to. Boże, jest fest ciekawo, co tam w środku. To jest mój pierwszy Geszynk od Mikołaja w tym roku. No cóż, to otwieramy. Ja tu mam taki mój specjalny przyrząd, pilniczek. Otwierałem nim farba do remontu, widać po nim. Także co, lecimy, nie? Z której strony zacząć? O, tu mam naklejka, czyli była grzeczno. I jak widać, była grzeczno, skoro prezent przyszedł, otwieramy. O ja Agata, pilniczkiem zamiast nożem albo nożyczkami, ale daję rady, żeby tam czego nie urzła. Co my tu mamy? O, kartka. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Ojej, to są życzenia napisane ręcznie. Agata. Świąt wypełnionych radością i miłością, niosących spokój i odpoczynek. Nowego roku spełniającego wszelkie marzenia, pełnego optymizmu, wiary, szczęścia i powodzenia. Życzą pracownicy Polskiego Wydawnictwa Rolniczego. Dużo siły i determinacji na nowy rok. Trzymamy kciuki za sukcesy i wspieramy rolniczki. Powodzenia. Ania Stop Agrar Polska. Super, patrzcie jaka fajna. Coś wspaniałego. Wiecie co? Tak się miło na sercu robi. Richtig. O, mamy nowe wydanie już. I kalendarz na 2021. Ale muszę sobie znieść jakąś miejscówkę, żeby go powiesić. O, można go powiesza tam, tak że chciała powiesić tę ramkę i że ta ściana ucioprała całą już. Świeżo po remoncie. Już ucioprano. No, już będzie kaj co wieszać. Także zmazana ściana będzie zakryta. Mam kalendarz. Będzie co czytać. O, koszulka! A jako piękno! Zwejcie się. Rolniczka. Ale to naprawdę piękna. Czopka tu jest! Wyciągnę ten pistasz. Super jest. Czadowo. Będzie mi pasować. Dziękuję. Tak, nie wiem, czy to nam będzie widać w kamerze. O, czopka. Teraz mikołajowo, ale mam nadzieję, że będzie dobro, różowo. Będzie mi pasować do filmów. Różowo. Super. Co my tu... Ty jesteś grubszy. I ciul. I by było po kamerze, po nagrywaniu. Jerona. Będę miała do zestawu kubek. Dapiła z tej szolki, jak i ty, albo jako kawa. Super. Ale bardzo, bardzo ładny motyw. Taki gnał taki do babów. Powiem wam, mocie gust. Nie ma co. Książka kucharska chyba. A tu są i takie inne rzeczy. Tu nie są jedno na słodko, bo po tym to wygląda tak, jakby to była taka ze słodkościami, ale tu nie ma ze słodkościami jedno. Ta książka kucharska. Zupa z sałaty ze szczypiorkiem. Zielona zupa groszkowa. Szczypak w sosie winnym na warzywach. To ja chyba nie ma tak zaawansowano, żeby szczypaki robić. Gulasz wołowy na warzywach. Torcik z malinami. To się zrobi. To się zrobi. Oja. Gruszkani. Jabłeczny tiramisu. Brzoskwinie zapiekane. Dobra. Agata się już rozmarzyła. Lecimy dalej. Bo to jeszcze nie ma koniec. Wyobraźcie. Mam notatniczek i długopis. Jakbych tak se chciała swoje złote myśli zapisać.
czadowo. Taki zestawik. Fajny. Kurde, powiem. Hojni byli, hojni. Odblask. Nawet 2. Dziwiajcie się. Będzie mnie widać w nocy. A teraz gipko cima, to się przyda, bo normalnie jeszcze mi kiedy przejedzie albo co i co. Kiedy będzie do was nagrywał, jak nie ma. Co tu mamy? O tak, tu już jest prezent w prezencie, kolejny, tak jak ten kubek. Zaraz obejrzymy. No nie! Coś to mam. A co my się z mamą nanerwowały tu przy tym remoncie? Że no coś tam na chałupie nie ma! Wszystko wyspeczone, niczym nie idzie pomierzyć. I wiecie, w czym że w końcu mierzyła? Tą miarą krawiecką taką, z fijaną. No superowe to było. A teraz jak mi go kiery weźmie, jak mi go kiery zakosi, to ja mu normalnie nie wiem co zrobię. Krzywda mu zrobię. Doprawdy zrobię mu krzywda. Tego już się nie da pomylić. Stop agraru to mi normalnie jak mi kiery weźmie ten colsztok, bo w ogóle colsztok to różnie go dają, bo colsztok to go dają na te różne miary. No ale my zawsze go dali colsztok to jak komuś się nie zda, to niech nie słucha. I mączy naklejki. Tu nie trzeba się pytać, bo wiadomo, że była grzeczna, skoro dostała ten geschenk. Prezent czy rózga. I byłeś grzeczny. O matko, to Marcinowi przykleja. No, na prezent. A jak tam u was? Kto przynosi u was prezenty? Na dzieciątko. U nas przynosi na Boże Narodzenie właśnie dzieciątko. Dzieciątko Jezus. A tam w niektórych regionach Polski różnie tam słyszałam, że Dziad Mróz, że Mikołaj przynosi na Boże Narodzenie prezenty. Także pochwalcie się i kto przynosi u was prezenty na Boże Narodzenie. A redakcji Top Agrar bardzo dziękuję. Bardzo mi się miło zrobiło. Normalnie aż no super, coś pięknego. Superowe, naprawdę. Nie spodziewałam się naprawdę i bardzo dziękuję. To już jest taki bardzo miły gest i na pewno będzie dobrze spożytkowane wszystko. Jeszcze raz wam tu to pokażę. Co to tutaj mam? Kubeczek piękny. Odblaski, czopka, colsztok, gazeta z kalendarzem i notes. Tu kartka, ta kartka jest, ja sobie ją tutaj zostawia zero na półeczce z tymi pamiątkami różnymi. Tu mam książka kucharska, ciekawe co z tego uważa. Koszulka superowo jest. Z tym kubkiem to po prostu tak ładnie współgro. Tematycznie, tu jest napisane rolniczka. A ja to tak bardziej baba rolnika niż rolniczka. Ale i kalendarz będę odmierzać ten czas, jak to leci gibko. Super, fajnie. Bardzo dziękuję wam życzę fajnych geschenków. No jak żeście byli grzeczni, jak żeście nie byli grzeczni, to jak żeście byli zmierzli, no to co? Nie dostaniecie nic, no. Dobre, już ja to kończę. Wiecie, to powiem, ja taki profesjonalista, że chcę pół głowy ucięła na tym unboxingu. No ale cóż, no nie będę tego nagrywać drugi raz, bo nie ma głupio. Drugi raz otwierać paczka, kiedy już je otwarto. No ale cóż, no chciałabym wam życzyć wesołych świąt, bogatych geschenków, żebyście byli wszyscy zdrowi, żeby żaden nie dostał żadnego mandatu za Wigilię ponad 5 osób. No i co? Miejcie się dobrze, zaglądajcie, oglądajcie. Ja wam kibicuję, a wy kibicujcie mnie i bądźmy szczęśliwi. A redakcji Top Agrar jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję i życzę wszystkim wesołych świąt. Dziękuję!